hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulong nagruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office yaon ngunyan sa heightened alert status huli kang Marawi incident. Camarines Sur Police Provincial Office preparado na sa paabuto na simbang gabi. Dressmaking champion na taga Naga City School of Arts and Trade tinawan insentibo kang lokal na gobyerno kang Naga. Mga nagkampiyon sa Bukal Season 5, bistohon. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Bilang pagpapasiguro kan seguridad sa syudad ng Naga matapos ang insidente nin pagpapasabog duman sa syudad kan Marawi, Naga City Police Office yaon ngunyan sa heightened alert status. Aramon tawa ng kumpletong details ken sa report ni Melvin Machado. Naka-heightened alert ko niya ng Naga City Police Office matapos ang nangyaring pagpapasabog duman sa syudad kang Marawi ka nakalisnal daw. Suzuki Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office, dahininda itutugot na maribaraw ang katuninungan kang syudad kang Naga. Huli kay ni, mas papakusugon subot ang coordination sa man iba-ibang sektor, urog na ngunya na holiday season. So hindi naman natin papayagan, sila ay manaig dito sa matahimik nating lugar. So standing with instructions from our city director din, kasi may binaba din ang national headquarters, na paigtingin din namin yung coordination din sa mga iba-ibang sektor. Lalo pat na yung buwan na ito ay sunod-sunod na yung mga iba-ibang mga activities na may relationship sa Yuletide season. Sa tao kan pag-alerto kang Naga City Police Office ang pakiulay sa mga negosyante na makipagtabangan sa mga autoridad kang syudad. Sinabi nating magkipagtulungan sa ating mga kapulisan, sa ating mga law enforcement agencies para ma-preempt din natin yung mga nangyayari na pwedeng ito yung kagagawan din ng mga lawless elements na nagbabalak na hindi mangyari sa atin. Ang anuman subot na impormasyon na may koneksyon sa pasi-orden sa syudad ang tulos report para matawan nin magkakanigong pagresponde. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar man ni Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Operation, na kan nakaliis na simana may pakikipagkoordinar man sa Naga City Police Office ang nagkapirang mall na igwang darakulang aktibidad para mamanihar ang bulos kan trapiko sa tungod kang sa indang establishmento. Yung mga nakaraang linggo, may mga naganap na mga activity dito sa Naga na papaalam naman sa atin sa request nila na magbigay din tayo ng kaukulang asistansya gaya ng sa traffic management, security deployment, karagdagan doon sa mga security na nila. Padagos sa mga bareta, hulita nagrarani na ang tradisyonal na simbang gabi sa masunod na mga semana. Camarines Sur Police Provincial Office nagpepreparar naman kan sa indang ilalatag na seguridad. Uya ang sakuyang report. Duwang simana pa ang hahalaton mapuuna ang tradisyonal na simbang gabi para ngunya nakapaskuhan. Huli kay ni amay ng pinagpepreparar kan Camarines Sur Police Provincial Office sa pamamayo ni Police Colonel Julio Cesar Domingo, Provincial Director kan PNP Camarines Sur, ang seguridad na ilalatag ngunya na holiday season. Nagmamawot ang PNP Camarines Sur na magiging matuninong ang bilog na kapaskuhan asin bagong taon. However, as of this time naman contained naman siya. So pag dito sa province natin, hindi naman po siya tumataas. And hopefully yun ang binabantayan natin na itong selebrasyon ng ating Kapaskuhan ay maging matahimik. And as of this time, nagre-ready na kami yung security plan natin, particularly sa mga churches, na expect natin medyo mahaba yan, yung 10 days na simbang gabi. And of course, yung din natin, yung sa mga busy area,
particularly yung sa mga terminal, no, na expect this coming Christmas season. Kabali pa sa pinagmamawat ni Police Colonel Domingo kan PNP Camarines Sur, iyon na mapababaan bilang kan mga road crash na nangyayari sa manlain-lain na parte kan probinsya nin Camarines Sur. Ang nakikita ko lang talagang sopat na dapat mapagtulungan natin maybe with the public works and highway and yung engineering ng respective municipalities, kung paano natin maano yung vehicular accident, kung paano pa natin ma-minimize. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, ang pagbaba kan bilang kan krimen sa probinsya nin Camarines Sur ang epekto subuot kan ginigibong police visibility. Pagpapatrolya asin pagbisita kan kapulisan sa barangay asin eskwelahan para itukdoan mga paagi kung paano makakalikay sa krimen. Talagang yun nga, yung increase sa visibility natin and of course yung patrol and yung awareness din natin sa ating mga kababayan, dumadalaw yung ating mga pulis sa mga schools particularly, no, and we encourage din, lalo na ini-empower natin yung mga women's natin, no, and yung mga bata, no, yung kabataan, dapat aware sila, alam nila yung karapatan din nila. Sa iba pang bareta, mayo pang pagbabago sa liderato kang Naga City Police Office sa tahaw kan posibleng pagbalyo na nin destino ni Police Lieutenant Colonel Nelson Pacalso. Susog kinaga City Mayor Nelson Ligacion, mayo pang bagong opisyal kan PNP ang pinagdidesignar na karibay kan nasabing opisyal sa oras na maghali na ini sa Naga City Police Office. Alagad igwana sa buot nagpapahiling nin interes na maging City Director kang Naga City Police Office. Mayo pa man bagong appointee napig-designar bilang City Director kan Naga. So siya pa man po giraray. Pero may mga nagdulok na po sa kuya. And nag-express man na ning intention si CD Pacalso na mailipat po siya. Sa pagbabalikan Newsbreak, lalaki arestado sa pagkawat nin pusoy. Mga kaibahan yan nakadurulag. Iyan na siniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, duwang estudyante kan Naga City School of Arts and Trade ang natauan onra kan lokal na gobyerno kan Naga matapos sindang magkampiyon sa dressmaking competition sa Cagayan de Oro. Ang detalye sa report ni Christine Alcanzo Reyes. Pinagtawan din na kang syudad ni Naga ang duwang estudyante kang Naga City School of Trades and Arts matapos makuha ang kapangganahan sa dressmaking competition kan nakaaging National Festival of Talents na ginibok ang Hulyo sa Cagayan de Oro. Sina Gerald Candelaria asin Melanie Hernandez, kaibang sa idang coach na si Ma'am Luz Minda Layosa ang nagpasalamat sa mga nagsuporta sa Sainda. Masaya po, kumbaga, aside from the honor na nakuha nila, so kumbaga deserve naman po nila yon. Nagpapasalamat ako sa coach namin and teacher na din na na-enhance yung skills namin. Bilang TechVox student, magayon para sa Sainda na natatawan naman ng pagbisto ang Saindang curriculum. Enhance ang aming skills and knowledge about po sa garments. Masaya po. Siyempre, nakaka-overwhelm na nanalo kami. At siyempre, ligtas din nakauwi sa Bicol. Para kay Sir Herman Bobbies, supervisor kan DepEd para sa Technical Vocational Livelihood Program kang K-12, mas dakula ang oportunidad na maitatao kaini sa mga estudyante. Sa skills, kabuhayan ini. Dakulang tabang ini pang kuyanan ni. Kumbaga sa lifetime kuyanin da ni. Experience din lifetime na magiging source of livelihood. Bawa mag-apisyon sila sa pagtahi. Mas mapapagayon pa nila ni, mas mapapa-improve pa. Dagdag pa niya, ang TechVoc ang saro sa magayon na pag-adalan kan mga estudyante lalo na sa mga may skills na pwedeng magamit pang kabuhayan. Actually, iyan ang pinakamagayon na kurso kumbaga sa sa senior high school. Igdi, kung halimbawa, medyo daing gayo nakakasuportaan mga magurang, ang mga aki, kung igwanan ng karaman or abilidad, skills, pwede ninda magamit iyang pansustiner kan sa indang pangangipo. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro ni Attorney PJ Barosa kan Education Scholarship and Sports Office na perming andam ang Naga City School Board na magtao nin insentibo sa mga estudyante na nagtatao nin onra sa saindang eskwelahan asin lokal na gobyerno kan Naga. Ang duwang estudyante kang Naga City Schools of Arts and Trade ang nakaresibe nin tig 15,000 pesos. Nakahanda man po permi ang Naga City School Board sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion na magtao po ng incentive para po i-recognisa ang mga napangganahan kang sa tuyang mga estudyante, lalo na sa mga aktibidad na rekognisado kang DepEd. Sa police report, nawalat ang sarong construction worker na residente kang Zone 4A, Barangay Concepcion, Pequeña, Syudad ni Naga. Mantang nakadulag ang tuluyang kakawat nin Pusoy, kun kaya siya lang ang naaresto kan mga tauhan kan Police Station No. 2. Na-recover sa suspect ang 398 pesos na taya asin barahang pinagamit. Mahahampang sa pagbalgar sa Presidential Decree 1602 ang suspect. Sa iba pang bareta, ACC Green Serpents Junior asin Annunciation Panthers Senior nakuha ang kampyonato sa Bukal Season 5. Aramon taman ang kompletong details kayo sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Sa huring simana kan Bicol Universities, Colleges and Athletic League, daing nagpahurian 4 na teams para sa Juniors asin Seniors Division na makuha ang kampyonato asin maiuli ini sa saindang eskwelahan. 8 seconds to shoot. Now tries for 3. What a great steal coming from the Cubs. Ito na ba ang iniintay nilang comeback? And with that, Borromeo. The inbound. Now passes here to Acabado. Tries for 3. That's good.
Para sa Juniors Division, bakbakan ang laban kan NCF Junior Cubs as in ACC Junior Green Serpents. Sa huring quarter kan kawat, daina pinagpabayaan kan ACC Green Serpents na makuha sa indaan Game 2, kaya sa huri, sindaan nakakuanin kapangganahan sa score na 56-60. Going inside now, a pass to Coderes. Coderes going inside, adding a hit. Passes now on the inside. Borromeo make it another 2 points here. CC Green Serpents. Now Beltran tries for 3. That's a big 3 coming from Beltran. Kaya sa enot na pagkakataon as in sa enot nindang season sa Bukal, sindaan champion para sa Juniors Division. Rookie ACC Green Serpents got the championship against the defending champion NCF Junior Cubs. Para man sa Seniors Division, nag-abot Game 3 ang kawat, ninhulita bakbakan ang laban kan Annunciation Panthers as in ACC Senior Serpents. Ginanaman kan ACC Green Serpents ang Game 2, pero sa Game 3, pugol hinangos ang mga paradalan, ninhulita dukot ang laban kan duwang kupunan. 15 seconds to shoot, Fajardo. Ducalpo for 3. Bang! Napakagandang 3. Great steal coming from the Serpents. Too short for that 3 points. Now Calpo on the other side. Now Acabado again. Tying the game. Mag-abot kan huring segundo, Annunciation Panthers ang tinanghal na Bukal Season 5 Seniors Division Champion. Kung gusto nilang maiuwi ang kampyonato, now Llantero to inbound. 5 seconds. Now Llantero. Passes here to Bonaobra. Now Bonaobra with the last 3 seconds of the game. Passes to Llantero. Tries for 3. No good! Wala. Malinaw po na nabitawan. Wala nang time. Dakula man ang kaugmahan kan finals most valuable player na si Mark Ernest Fajardo sa kampyonato kan Annunciation Panthers. Ayun, una sa lahat, nagpapasalamat ako sa Panginoon. Kasi solid yung pagod namin, biyahe namin. Sa susunod na season, ngayon, papakitaan pali. Ibibuhos pa rin namin yung laro namin. Bilang Best Coach of the Year, super proud man si Coach Ron Halmansar sa iyang mga players na tinaugabos para makuha ang kampyonato. Actually, I'm very proud kasi yung mga sacrifices namin, ito nagbunga yung sacrifice namin. I'm very happy, I'm very proud ako sa mga players ko na ginawa nila lahat. Even si Salvacion na alis ang second quarter. Kaya, thank you Lord. Salamat. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Kasulya, Newsbreak. Mga tugang 21 aldaw na sanaw, Pasko na! Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na follow ang samoyang official Facebook fanpage One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.